Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, I Awangriame, namai kapaîkeu zie 18 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gene Rajya Sabha MP zaine Vice Chairperson S Phangnon Konyak ne Eastern Nagaland ge hepuime bamme ramme je Eastern Region of the State gu Seven Sister chang lu beluigum ze penui ranchi ze suikat lungkat tewchi ze zaine kat-kat ze lunchi ze bam ra hangge rangmi gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge S Phangnon Konyak ne Eastern Nagaland ge hepuime bam ramme je sam rangmi gaibe ze Eastern Nagaland Women Organisation, ENWO me bau gu Longkim Town ge nzenai kapaîkeu zie 17 bamai ge lo mengeu General Conference session bam chu ra hangge let kaibe hi gene rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Nationalist Congress Party gu chief peu Sharad Pawar ne Indiaram gu Prime Minister ne Manipur State ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene ngkia wang mak zaine ning tinggeu mak beibe ziegene nggi kakdai de lei ze kacheu de lei. NCP gu chief Sharad Pawar ne Indiaram gu Prime Minister a chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam ge mâ hangge du ning di gai mak lei zaine state ge tebeitew wang ra hangge du ning mak lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu former Defence Minister ne lei ze kacheu de lei, North East Region ze Indiaram hangge petâu di kakesang kau de lei. Cheu ze lei ze China benai Indiaram gu border heram rai lei ze acheu lei. Zai NCP chief Sharad Pawar ne lei ze sa ze North East State ze Indiaram hangge dangerous kakesangbe sia kakesang kau de lei. Chuna Manipur gene lei ze example teilia la de ze lau ze kacheu lei. Chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur State ge ngkia wang ze hezatme je ngau hedau ze nguampau ze penui lung tew ndi gai ra kau lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram gu Prime Minister ze Manipur ge kakleube patbe lam ga mâ du ning di gai mak lei ze kacheu de lei. Chipau kelei ge Madhya Pradesh ge election bam rabe lam gene election meeting tew la lei ze NCP gu chief Sharad Pawar ne sa lei. Zai Indiaram gu rangkâng seuki State Bank of India, SBI me ne sa ze chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene lungkahereume hangge rangkâng lu kua ra hang loan pei gu lei ze kacheu de lei. Keu 12 hangge interest monthly system gene. Zai SBI me ne sa ze chaugume Manipur ge kakleube patbe gene kecha rangkâng ngga ze lamei lu ra hangge kanang ma lu kua ra hangge loan ze SBI lam gene nangnui gu branch ge tat ze kapaîkeu hezie 31 tingkum 2023 mai dezaine lu dau dui lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge anui Naga MLAs me ramme ne ngkime mina hang 32 MLAs me ramme je heru lu ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi dage memorandum sam peichang gaibe lam ge NSCN-IM me penui lung mak de lei ze kacheu de lei. Zai NSCN-IM me ne sa ze ai anui Naga MLAs me ne ngkime mina hang 32 MLAs me je heru lu ze Indiaram gu Prime Minister dage memorandum samrau lu ze peichang gaibe za anui Nagame hangge mâ du petâu ga lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur kakleube patbe bam gene MLAs mina hang 40me ne Indiaram gu Prime Minister dage memorandum samrau lu ze peichang gaibe ze Suspensions of Operation Kuki hênamkiangna sipaime dage bambe lutone ra hang zaine state ge NRC kai ra hang zaine Kukime ne Manipur state gene penui hangge state administration pungcham ra hangge kie ze demand tewbe ze lun ma lei acheu ze rau lu ze pei gai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevokbe patbe lam gene tribal Kuki Zomi MLAs me ramme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi dage samrau lu ze lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige tribal Kuki Zomi hezatme gu MLAs me ramme ne Indiaram gu Prime Minister dage samrau lu ze lang gaibe ge district kecham chambe Peloram Hill gu Churachandpur, Kangpokpi, Chandel, Tengnoupal, Pherzawl District hangge Chief Secretary post tabam peicham ra hang zaine DGP tabam peicham ra hang zaine Lamka Churachandpur ge lung hereu ze penui ki hemi ne ru nibe ziegene relief ge bamme je nga ra hangge kecha rangkâng crore 500 pei rabe lam gene rau lu ze lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei sam ze. Zai chige Indiaram gu Prime Minister dage tribal Kuki Zomi hezatme gu MLAs me ne sam rau lu ze lang gaibe ge du, chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube, kakevokbe kakvuakbe patbe lam gene tribal Kuki Zomi hezatme lam ge meta kedi di ze Indiaram government gu metâtewme, ministerme, MLAs ramme du ai Manipur ge kakleube patbe lam gene lungtimi ra hangge ngau ta dibe lam ge lung hereu ze penui gu mero teilungbe kero kecham chambe ngkime ramme ne hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene tew nsia nibe zaine MLAs ramme, ministerme kirme hemi ne rutu nibe lam ge ze du raw gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene tribal Kuki Zomi hezatme ndai ge chai di mei kacheube lam ramme ze du raw gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene pie ze kemat ze pa nsa investigation lu ra hangge Indiaram gu Central Bureau of Investigation, CBI lam gene mina hang 53me lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chi CBI lam gene mina hang 53me lang gaibe ruage officer mpuimi mina hang 29me du lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe lam gene investigation lu ra hangge CBI lam gene ziemmena lang kai kakdaibe ruage besuitewbepeu ze Joint Director Ghanshyam Upadhyay ne chang gu lei ze kacheu de lei. Zai CBIme ne Manipur ge kakleube patbe lam ge investigation lu ra hang mina hang 53me lang gai kakdaibe ruage kedime Deputy Inspector General rank officer mina hang chume la lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi ruagene officer mina hang la Lovely Katiyar benai Nirmala Devi ne besuitewbepui chang ze Manipur ge kakleube patbe lam ge mpuimi meruage investigation lu gu lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge mobile phone teleupe ngkielangbe ruage Indiame du pakenabe ge la lei ze kacheu de lei. Indiame ne tettibe tingkum kum 2014 gene tettibe tingkum kum 2022 lungge mobile phone teleupe kaibe ze 2 billion, billion 2 teleupe chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 2021 gu report chai sui ze kedeirei ge mobile phone teleupe ngkielangbe ze China gene railangbe ge la lei ze kacheu de lei. Zai Sanjay Gupta, Managing Director and Chief Executive Officer of National Commodities Management Service Ltd, NCML, ne sa ze Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Uttar Pradesh zaine Haryana ga tomato tikichi pihidriak kat ge hechitkeu chang gai dezaine kang 30 gene zodai gu de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram pebâm kechâm châmbe ge ndi keu lungge ze tomato tikichi pihidriak kat ge 250 riage du zo chang de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna Maharashtra zaine Karnataka gene ai tomato tikichi i ga kesangbe ramme pungwang ndui dai beibe ziegene Indiaram cities pebâm kechâm châmbe ramme ge tomato tikichi ze pihidriak kat ge kang 80 zaine 120 aigumbe gene zobe bam ramme ze du misongga ze la dai de lei ze kacheu lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 18 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.